Дорооболорун! Биһиги бүгүн эһиэхэ Суорун Омоллоон диэн суруйааччыттан Тымныы муоһа диэн кэпсээн ааҕан иһитиннэриэхпит. Таһырдьа тымныы да тымныы, тыыннаххына тыыныҥ сырылыы-сырылыы маҥан былаат буолан унаарар, силлээтэххинэ силиҥ муус буолан хаарга дьөлө түһэр. Тула үүт тумарык хаар кыырпаҕа халлаан былытынан бүрүллүбүт борук-сорук. Оттон дьиэ иһигэр оһох уота күлэ-сала, сылааһынан сырдыгынан ыһыахтанар, күнүстэри-түүннэри умайар. Бу уот иннигэр киэһэ аайы дьиэ кэргэн мустар. Ортолоругар эһээлэрэ кырдьаҕыыс-кырдьаҕас Барлаам оҕонньор олорор. Кини уһун кыһыҥҥа бүппэт үгүс остуоруйаларыттан биирдэстэрин сибилигин аҕай сэһэргээн бүтэрдэ. Онуоха саамай кыра сиэн Ньукуу уол эһэтитинэн көрдөстө: «Эһээ, Эһээ, кэпсиириҥ үчүгэйэ бэрт, ыл өссө биирдэ туохта эмэтэ диэтэ Арба, кырдьык даҕаны маннык баар сарсын тымныы муоһа тостон түһүөхтээх диэн саҥа остуоруйаны саҕалаан, оҕонньор хамсатыгар табах уурунна «Ноо, ол тымныы муоһа диэн тугуй, тойон, хотугу муустаах муора аттыгар дьылы оҕуһа диэн баар Олус да улахан да кыра дуу, улахан хайа саҕа көхсө күнү буолар мууһа халааҥҥа тиийэр саһыыгар иирбэт, бүтүннүү чэҥ муус саҕынньахтаах хараҕа хайырбыт ойбон курдук кыламана кыһан муус муна буолуо, муус аҕылаатаҕына үүт туман түһэр тыыннаҕына амтан тымныы аргыйар. Оо, сүрдээх сүөһү эбит, сүрдээх кини арай күнтэн куттанар, күн кинини сытыы сардаҥа охторунан ытыалыыр, оччоҕо ол оҕус бастаан аҥаар муоһа тостор, ол олунньу ортотугар буолар, онтон күлүн тутар иккис муоһа тостор муус устарга монньоох баһа быстар, онтон көҥдөй көхсө күр гына сууллан түһэр дьэ оччоҕо биһиэхэ саас буолар, сайын кэлэр, бу сарсын кини аҥаар муоһа тостуохтаах, сатаан төһүннэр тоһуннун, дэһэлэр оҕолор Болҕомтоҕун иһин баһыыбаларын.